Wel, bore da i chi. I fi a Gareth yma am ddiwrnod rhif 3 o Eisteddfod yr Urdd Pen y Bont yr Ogwr, Taf ac Elai 2017. Bore Caneuon Actol yw i bod yma, a maen nhw gyd gefn llwyfan yn aros i ni fynd i gwrdd â nhw. Ewn ni? Wel, fi gyda criw o Ynys Môn man hyn. A be wenw ti? Mai. A o ba adran i ti'n dod o? Adran Bro Law. A chi gyd yn gyffroes ar gyfer heddi? A be ti wedi gwisgo lan fel? Llew. Llew i ti? A beth amdano ti? Monkey. Monkey? Pwy sy'n lli wneud yn impression gorau monkey man hyn da? Pwy sy'n mynd trio? Ti man hyn? Be wenw ti? Mapli. Reit, cyn amdani. Ah! Be amdano ti? Da, mae parot man hyn de. Ti lli siarad o'r parot? Coco, coco! Wel, pob lwc i chi gyd. Pam yn gyffroes? Edyn! Fi yma gyda adran y lawnt o rymni fi'n credu o fe. Adren. Pwy amser o'ch chi wedi gorfod deffro bore yma i ddod yma? 5. 5 o'r gloch, mae hwnna'n gynnar, nag yw e? So be mae can actol chi amdano de? Mae nofel merch sy'n eisiau Beibl sy'n angen mynd i bala, ond roedd dim un yna. Hwna'n swnio'n ddiddorol iawn. A chi gyd yn disgwyl mlaen i'r ffair wedyn? Ie. Pob lwc i chi adran y lawnt. Wel, i fi gyda ysgol Tal Garreg fan hyn sydd wedi teithio'r holl ffordd o Aberaeron bore yma. Wel, pa amser o ddau bod chi'n codi bore yma i fod yma? 4. 4 o'r gloch bore yma? Hanner awr 4. Hanner o'r 4? Wel, ti di blino neu ti'n barod i fynd? O, fi blino siwps. Wel, a pwy sydd gyda fi fan hyn de? Barti ddi. Barti ddi? A i ti'n barod i berfformio ar y lwyfan bore yma? No, barod i fynd. O, good de. Fi yma gyda adran Penrhyd. Adran Penrhyd chi wedi bod yn brysur iawn wrthos yma, nag i chi? Be chi wedi bod yn cystadlu ynddo? Can Actol, dansio gwerin, am y gyfrwng. Chi wedi bod yn brysur iawn de, a chi wedi cael lot o lwyddiant, nag i chi? Chi wedi ennill lot o bethau? A dyn ni wedi ennill pob peth so far, ond mae'r can actol nawr, so, wel, Chi'n croesi bysedd de. Be mae'r gan actol amdano? Mae amdano, mae'r amgueddfa yn mynd dan, a mae'r arwyr yn helpu nhw. A mae pawb yn gwybod bod pob math o arwyr i gael yn y byd. Ti'n meddwl, mae hwnna'n swnio'n ffab, a chi gyd yn edrych yn hollol ffab, felly pob lwc i chi adran Penrhyd. Wel, mae draw man hyn, mae da fi gryw o. Adran yw'r. A le chi wedi dod o bore yma? Le chi wedi teithio? Gelionen. Gelionen. A chi gyd yn gyffroes ar gyfer bore yma? Ydych, ie? A be mae'r can actol amdano? Gareth Bale. Gareth Bale. Pob lwc. Gyda fi fan hyn, mae criw sydd wedi teithio'n eitha pell. Pwy sydd gyda fi? Eva. Eva o adran... Deidraeth. Adran deidraeth. Pa mor bell mae wedi cymryd i chi ddod lawr yma? 4 awr. 4 awr, so chi wedi cymryd hir iawn i ddod lawr yma. Wel, chi gyd yn edrych yn hollol wych. Be mae'r gan actol amdano? Gitonydd Bran. Pwy sydd wedi bod yn helpu chi ymarfer? Mr Glyn. Mr Glyn, a chi ma'n gweud rhywbeth i Mr Glyn? Diolch yn fawr iawn! Wel, adran Bro Taf sydd gyda fi fan hyn. Chi newydd berfformio. Chi gyd wedi joio? Do! Ond cyn i ni gychwyn, lle mae'r llygod na? Achos sa'i licio llygod. Cadwch mi ffwrdd o fi, oce? Ti wedi mwynhau heddi? Joios ti? Do. Be oedd yr uchafbwynt ar lwyfan fyna? Siwr o fod ar y diwedd pan o'n ni'n dawnsio, ni'n cael fel canu a dden ni'n cael hwyl. Pawb yn joio bach o boogie-woogie? Ie? Dyna ti. Ti wedi mwynhau? Ydy, diolch. A be chi'n mynd i wneud nesaf ar ôl hwn? Be chi'n mynd i wneud? Dafflu? Dathlu? Aros yn mewn canlyniad, efe? Pawb yn joio'r urdd fan hyn? Pawb? Ie? Wel, pob lwc i chi gyda'r canlyniad. Fi yma gyda adran tref y gellu, a fi'n clywed bod problem gwylanod ydych chi'n Canarfon? Oes, mae yna gwylanod yn y Canarfon, a maen nhw'n bla, a dyn ni'n trio gael nhw hwnna. Mae Jason a Zoe'n cael syniad ardderchog i gael nhw o'r dre efo fish and chips a fan. Mae hwnna'n syniad gwych. Ond, sa'n meddwl bod gwylanod ar faes yr Eisteddfod, so fych chi'n saff yna, gewch chi bita'ch sglodion mewn llonydd. So beth chi'n mynd i wneud ar ôl hwn? Dathlu gyda bach o sglodion? Ia, a mynd i ffair. A mynd i'r ffair, ti'n meddwl, na i ddod â chi fyna. Da iawn chi adran tref y gellu. Diolch. Wel, mae ysgol Llanefydd fan hyn yn barod i gystadlu. A mae da ni Shirley Bassi fan hyn. Beth yw enw ti de? Lia. A ti'n edrych ymlaen i fod yn Shirley ar lwyfan? Ynddo. A be mae'ch can actol amdano? Wel, mae Shirley Bassi eisiau priodi gŵr. Mae yna 6 arwr yn dod ac dydyn nhw ddim digon da, so mae gennau bodyguard dwi'n mynd i briodi.
Wel, da iawn. Wel, Wel, pob lwc i chi gyd. Pob lwc. Fi yma gyda ysgol Bro Cernyw a Superman a Batman. Llai ofyn i ti ddysgu fi fel i wneud Superman pose go iawn. Ydy fi'n wneud yn iawn? Ydw? 10 mas o 10? Yeah. Pob lwc i chi ysgol Bro Cernyw. Pob lwc i chi. Ni wedi cwrdd â amryw o gymeriadau fan hyn gefn llwyfan yn y gan Actol. Fi a Eiros nawr yn mynd mewn i wylio weddill ac ystadlu, nag i ni? Oedden. A chofiwch ddilyn ni ar hashnod Urdd 2017.